Colloquia familiaria in primo congressu. Non temere docet quidam ut salutemus libenter. Commissa enim et blanda salutatio saepe conciliat amicitiam, inimicitiam diluit, certe mutuam benevolentiam alit augetque. Quidam usque adeo demeae sunt ingenioque agresti, ut vix salutati resalutent. Nonnullis hoc vitii conciliavit educatio verius quam natura. Urbanitatis est salutare obvios, aut eos qui nos adiunt, aut quos adimus ipsi colloquendi gratia. Item operis aliquid agentes, cenantes, oscitantes, singultientes, sternutantes, tussientes, in ructu crepituve ventris salutare hominis est plus satis urbani. Sed incivilius etiam eum salutare, qui reddit urinam aut alvum exonerat. Salve, pater! Salve, matercula! Salve, mi frater! Salve, praeceptor observande! Salve multum, mi patrue! Salve, dulcissime nepos! Urbanum est addere cognationis aut affinitatis titulum, nisi cum habent aliquid odii. Tum enim praestat abuti minus quidem propriis, sed plausibilioribus, vel uti, cum novercam, salutamus matrem, praevignum filium, vitricum patrem, sororis maritum fratrem, fratris uxorem sororem. Idem in aetatis aut officiorum titulis faciendum. Gratius enim fuerit si senem patrem aut virum eximium salutes, quam aetatis cognomine. Salve, praefecte! Salve, tribune! Non autem salve, caligarie aut calcearie. Salve, adolescens! Salve, iuvenis! Senes ignotos adolescentes filiorum cognomento salutant, adolescentes vicissim illos patres aut dominos. Blandior salutatio inter amantes. Salve, mea Corneliola! Salve, mea vita! Salve, mea lux! Salve, meum delicium! Salve, meum suavium! Salve, mel meum! Salve, mea voluptas unica! Salve, meum corculum! Salve, mea spes! Salve, meum solatium! Salve, meum decus! Honoris gratia aut secus. Salutatio. Salve, here! Responsio. Oe, salve tu quoque, bone vir! Salutatio. Salve, vir ornatissime, clarissime! Salve etiam atque etiam, litterarum decus! Salve plurimum, amicorum optime! Salve, mi Maecenas! Responsio. Salve, patrone singularis! Salve, vir spectatissime! Salve, unicum huius aetatis ornamentum! Salve, Germaniae delicium! Salutatio. Salvete, quotquot estis, una salute omnes! Salvete pariter omnes! Responsio. Salvete, belli homunculi! Salutatio. Salve, congerro lepidissime! Salve, vini pernicies! Responsio. Salve tu, gurges, helluoque placentarum! Salutatio. Salve multum, virtutis omnis antistes! Responsio. Salve tantundem, totius probitatis exemplar! Salutatio. Salve, anicula, annos nata 15! Responsio. Salve, puella, annorum 80! Salutatio. Bene sit tibi cum tuo calvitio! Responsio. Bene tibi cum lacero naso! Ut salutaris, ita resalutaberis, si male dixeris, peius audies. Salutatio. Salve iterum atque iterum! Responsio: Et tu salve perpetuum. Salutatio: Salve plus milies. Responsio: Equidem malim salvere semel. Salutatio: Salve quantum vis. Responsio: Et tu quantum mereris. Salutatio: Salvere te iubeo. Responsio: Quid si nolim? Equidem aegrotare malim, quam tua salute salvere. Salva sit tua sanctitas, amplitudo, celsitudo, maiestas, beatitudo, sublimitas, magis vulgo recepta sunt quam probata doctis. In tertia persona. Sapidus Erasmo suo salutem dicit. Sapidus beatum suum plurima salute impertit. Alia forma. Salutatio: Salvus sis, Crito, bene sit tibi, vir optime. Responsio: Et tibi melius. Pax tibi, frater, Christiana salutatio est, a Iudaeis profecta, neque tamen repudianda. Similis est bona vita. Salutatio: Ave, praeceptor. Responsio: Equidem malim abere quam avere. Salutatio: Quaere. Responsio: Ei, memento te Basileae esse, non Athenis. Responsio: Cur tu igitur audes Romane loqui, cum Romae non sis?